Hei āpōpō ka tū te ahurea tino rangatiratanga kapa haka ki te Kura Māori o Ngā Tapuwae. I tīmata te whakataetae nei ki taua kura, ana, kua hoki ake anō ki reira mō tōna huritau ngahuru mā rima. Haere mai, nau mai, e ngā iwi e. Ko te reo karanga o te kura Māori o Nā Tapuwae kia hui mai nā kura ki te ahurea tino ranatiratana nahuru mā rima. E hoa mā, ka tae mai koutou ki Ngā Tapuwae, ko te mea nui, kua tae mai. I te tau 96 i tū tuatahi te whakataetae ahurea ki konei, i āianei kua hoki mai. He mea whakahirahira i te mea kātahi anō a Nā Tapuwae ka tū hei kura motuhake. Pā tonu mai a te, a te Minita ki a mātou ka kī mai kua, kua whakaae kia tū motuhake ana, koira i whakatūria anō mō tēnei tau. Tokoiwa nā kura huri noa i Tāmaki Makaurau e whakataetaetia ana, te manako kia eke ki nā whakataetae kapa haka ā-motu mō nā kura tuarua hei te tau e tū mai nei. Nō nā tau e rima kua hori ko te kapa haka o Nā Tapuwae tērā i tae ki te ikeiketana o te whakataetae. Anō nei kua riri rātou mō āpōpō. Kei te tino riri, kei te parakatihi mātou, anō hoki he tino harikoa mātou ki te tū i runga i te atamira āpōpō. Hei tā Te Keepa, kua tutuki anō i te whakataetae tōna i whakatū ai. Kei te kite i tēnei wā ko ngā kura e haramai ana, kei te, kei te hau te reo. Kei reira tonu ētahi o ngā makeno, engari ko te mea kua kite te ātaahuatanga o te reo e whakaatu mai ana kei te koa, kei te menemene. Hei te iwa o nā haora i te ata ka tīmata te whakataetae, ko ēnei o te kura o Te Kōtuku te tuatahi. Tāpaera Tāwhai, Te Karere.